Lub no yog lub 12 hlis ntuj 2016, phav 11, noj tshais nyob rau hauv lub tsev na. Tua tus nyuag ntses thiab tua tus nyuag nyuj, los yog ncej puab nyeg. Tua ib tug qaib los txhom tau ob nyuag cw nyob rau ntawm pas dej los. Ntes tau ob tug nyuag qav thiab. Txhom tau ob peb lub nyuag, los yog kua xuj qav. Ua tshais tag kis no ua tos rau tib neeg koob meej thiab tau zoo tuaj peb tsis tias laus tuaj na. Ua tshais tim teb chaws Amelikas no ces peb lam noj dab dub me me no xwb. Zoo siab na, tag kis no npaj tau ib tug nyuag tshais me ntsis me ntsis, nrog rau ob tug nyuag qav, ob tug nyuag cw thiab ob lub nyuag pob txhais, peb tua tus nyuag npua tus nyuag ntses ib tug nyuag qaib los peb noj ua tshais. Peb lam noj tsis khuv ces kom peb noj mov no tas ces peb lam noj yuav mus tsev, tab sis txawm li cas los zoo siab tau ntsib na. Ua pluas mov no yog pluas tag kis no na, wb yuav mus tsev. Ncej puab nyuj, peb nyob Nplog teb ces peb twb tsis hais ncej puab nyuj li no, ncej puab qaib los yeej khwv kawg nkaus thiaj li tau noj na. Tau txog rau niam laus thiab txiv laus nkawd tsev. Ncej puab nyuj, ncej puab nyuj, ncej puab qav, ncej puab qaib noj kheej li xwb na. Ua tsaug ntau. Wb tuaj nrog nkawd nyob tau peb hnub no ces hnub no wb noj tshais tag ces wb mus tsev lawm nawb. Es mam nyob neb os. Koj xav nyob ib hnub ntxiv mas. Yuav tau pais na hnub no na. Nyob tsis laib lawm lauj.